Khanditshekshele bandibalisele Ndizothetha apha ngokhulu. Ukhulu ibingumntu ebelungile asendlini. Besisithi kasilele phaa phezulu ekuseni ngabo-5 ebesivusa ngesidudu. Sithi sisajonge eso sidudu, ongafuni isidudu umphokoqo ngapha uyavuthwa. Kodwa abantwana ebebathanda kakhulu, ebebaxabisile, abantwana bakabhuti wakhe. Before alale, umose umntana apha endlini ebengenamntana, Nolukhanyo. Ebethanda ukuthi kuye, Nolukhanyo, ndifuna uthi ndisifa mntanam, ndibe ndimbonile umntanakho. Nangoku umntana kaNolukhanyo ndicinga nokuna-4 years ngoku. Ukhulu ndifuna ukuthi ifemeli yam masimyekeni aphumle, ngoba uYehova uyenze yanempumelelo indlela yakhe. Noba usizimele ngoba mna undiqhathile shem kakhulu. Ngolo lwesithathu ukhulu, ngolwesibini ndifowunile, bathi basesibhedlele akafuni ukutya, akacacelanga ukutya. Ngolwesithathu ekuseni ndiphinde ndafowuna, kwathiwa uyatya, ude waphinde wafuna ukongezwa, ndaqonda uba urayithi. Ngolwesine ekuseni kandiphinde ndifowuna, umama kaMahle Uyazama, zama. Abalapha, ngelihle ke igama leNkosi. Andizuthetha kakhulu ngokhulu, kodwa ke nyhani ukhulu simele. Bekumandi kuthi ukuba naye. Into nayo ke intando kaThixo, akukho mntu unoma phambi kwayo. NguThixo yedwa oyaziyo into yobana umbekele kangakanani umntu wakhe. Latsho ke nezwi lathi ndizawubuya, ndizobuya ndimthathe ngabanye ngabanye. Ufike loo mini ke kukhulu. Bekumandi ke kum, bekuthi uba ndizile apha. Noba bendiyongcwaba kuloo ndawo ndaze ndabuyela apha ekhaya, andimki ndingavukelanga kukhulu, ndingavukelanga kutamkhulu phezulu, because iintsikelelo zam zikubo. Ukhulu ke ndithi funa ukuthi kukhulu makahambe, ugqatso lwakhe ulufezile. UThixo ubalile iinyanga azazihlala emhlabeni neminyaka yokuthi ayihlale emhlabeni. Ndifuna ukuthi masimkhulule ke abantwana basekhaya, ahambe aphumle ngoxolo. Enkosi tata. Ndingatyanga xesha nje ukudlula nam papa, sasizothetha sona. Bawuntshilo njengoba ndithetha ngoMadlongo, ndithetha uba simkhulula sithi makahambe kakuhle. UMadlongo ebendiqinisa, mna endiqinisa kumacala nasecaweni. Utata ka ethetha bawuntshilo, kulixesha ke nyhani apha ecaweni. Xa siye ecaweni sibona uMadlongo, athi apha kum ka endiqinisa, mntanam khawuduzeke, ngoba lo mfundisi wethu uyambona uhleli kude nakule komani. Noba ngingafika icawe zisithatha amanye amabandla apho uzawube ungekho, khawuthathe mntanam, endifuna ukuthi ukhulu usikhulisile, ndiyamkhulula makahambe kahle. Mandibulele uzonyuka ngaloo ngoma mama. Uzawuphinda loo ngoma mama. Uzawuphinda xa ndizawubiza isithethi silandelayo, uzawuphinda loo ngoma. Mandixolise kakhulu bahlali, mandixolise kakhulu baphathi bam. Mama athi mandixolise inkosikazi yam nangotata. Ndenze impazamo. Ndicela mama mfundisi ondibizela kulaa nto mazi. Kanti ke ngumamfundisi wam undikhokele. Qha laa nto kwazi ndizinto okufutshane ukuba andibizele ikwayara, ayiyomfundisi yale nkonzo leyo. Ndicela mamref ungayithathi ngoleft, kukwazi ndaqonda uba mandikhawulezele ukufutshane. Andifundiswanga loo nto apha ecaweni. Umntu ondikhokeleyo undikhokele, uyinkokheli yam. Sizawubiza ke imibutho. Andazi noba izazinyukela okanye mama mfundisi uzawuphinda laa ngoma, okanye imibutho inyuke ngengoma yabo. Una bantu, una bantu.